¡Cierra la vista! ¡Fantástico! El tesoro está delante de vuestras narices, muchachos. ¡Les pillamos desprevenidos! ¡Vamos, chicos! ¡Vamos a despertarles de la siesta! ¡Preparar los cañones! ¡Cañón preparado, capitán! ¡Mándale un regalito a Bunny! ¡Sargento! ¡Barco armado a la vista! ¡Rápido! ¡Avisad al rey! ¡Tocad a zafarrancho! ¡Toma! ¡En el muro principal! ¡Toma! ¡Buen disparo! ¡Menudo boquete! ¡Rayo! ¡Saben disparar! Bueno, no os preocupéis. Con esos cañones de hojalata no van a ni a salpicarnos. ¡Armas de Satanás! ¡Eso ha sido pura suerte! ¡Un entre mil! Pagaréis muy caro. Volved a rozar mi barco. Juro que os arrepentiréis. Eso suena a un 48 libras, capitán. ¡Tonterías! Ahí arriba hay un cabezabote con una lombarda, seguro. ¡Rayos y centellas! ¡Han roto mi barco! ¡Mi viejo cascarón hecho pedazos! ¡Fuego en cubierta, capitán! ¡Abandonad el barco, muchachos! ¡Todos a los botes! ¡Baje, capitán! ¡Solo quedamos nosotros! ¿Cómo es posible que esa gente tenga cañones de ese calibre? Debieron cogerlos de la isla pirata tras la batalla. ¡Dale a los remos, Mickey! ¡Todavía somos blanco fácil! Piratas, parece que nos calientan. ¡Sargento! ¡Hunde el barco! ¡Maldita sea! ¡Desgraciados! ¡Estaba sin pagar! ¡Dale fuerte, Mickey! ¡Dobla el cabo y busquemos refugio! ¡Excelente! Una amenaza menos. Pero alguno ha logrado escapar. Les daremos caza y acabaremos con ellos. Nadie va a volver a robar el tesoro. ¡Tierra! Ya tenía ganas de pisar tierra firme. ¿Y aún aquí, capitán? Esto ha sido una señal. He perdido mi barco. ¡Hombres! ¡La pólvora! Y estamos lejos de casa. Pero hemos venido a por un tesoro. Y un pirata no se rinde. Si hay un tesoro, lo encontrar. ¡Estamos! ¡Sí, capitán! ¡Sí, capitán! ¡Arriba, holgazanes! ¡Dejad de roncar! Capitán, veo humo a lo lejos. Cierto. Han debido de hundir a esos aficionados. ¡Playa estribor, capitán! Echad el ancla, marineros de agua dulce. Haremos el resto del viaje a pie. ¡Preparad los botes! Calvin, cógete algún cangrejo para el camino. ¡Ahora lo cojo, capitán, que me estoy peinando la barba! Muy bien. A ver si con un poco de suerte te tapa la calva. Mira, capitán, mi espada corta mucho. Pues como no te quites de ahí, te rebano las orejas. Con esta cantidad de maleza, será difícil que nos encuentren. Este parece un buen sitio para dormir. La noche se nos va a echar encima en breve. Iba a contaros un chiste, pero hoy no estoy para risas. ¿Qué miran, ñoñas? Tengo hambre, capitán. Pues deja de mirar al loro que te ve venir. Si tienes hambre, chúpate la roña, que de eso tienes bastante. ¡Capitán! ¿Ves lo que has conseguido? Ya se ha cagado el loro. Pero si ha sido usted. He sido yo, pero son los nervios del loro, que me los ha transmitido el pobre. Ya sabéis, está nervioso. ¡Ah, oh, por Dios! ¡Ah! ¡Ah! ¡Podrido! ¡Podrido! ¡Buah! ¡Qué exagerado! Cualquier día sale ardiendo, capitán. Esto no va a quedar así. He sido insultado.
humillado por ese gusano. Alcémonos en armas, mi señor. Los hombres le apoyan. Nos faltan los mercenarios, pero ellos son menos aún. Cierto, señor. El grueso de su tropa está en el este, en las limes. Sería el momento perfecto. Eres una rata miserable, Jenkins. Por eso estás a mi servicio. Saquearemos el castillo y nos llevaremos el tesoro sin dejar rastro. No habrá prisioneros. Después nos presentaremos en el Consejo de Reinos y pondremos el grito en el cielo por haber confiado en la honestidad de Arturo y dejar que unos ladrones saqueasen de nuevo el tesoro. Esto nos colocará en posición para exigir una compensación. Me enorgullezco de serviros, mi señor. Vuestra mente maquiavélica no tiene rival. Dejad de hacerme la pelota y reunid a los hombres. He de hablarles. Señor, hemos agotado prácticamente toda la munición de artillería que teníamos. Vaya, estamos indefensas y Lancelot en el este, con el arsenal lleno. La guardia se teme que puedan producirse nuevas incursiones piratas. Y no disponemos de otras armas de largo alcance. Cierto. Merlín sigue investigando cómo producir ese extraño polvo gris. Pero ahora hemos de tomar una decisión rápida. Sargento, prepara los mejores caballos. Iré con mi escolta personal en busca de Lancelot y el grueso del ejército. En mi ausencia, proteged el tesoro y a la reina con vuestra vida. A la orden, majestad. No os preocupéis, muchachos. No todo se ha perdido. Siempre podemos volver. El cráneo mágico está aún con nosotros. ¡Wow, fantástico! ¡Menos mal, capitán! Pero sin cangrejo, Neptuno no nos hará ni caso. Siempre negativo, ñoñón. Ya veremos cómo conseguir cangrejos. Solo es cuestión de buscarlos. Ahora descansad, piratas de agua dulce. Mañana buscaremos el camino para entrar en ese castillo. Sí, sí, capitán, que ya nos hace falta. Aquí, qué agustito. Tú no, Muñón. Tú haces la primera guardia y no te duermas. Yo te relevo en la segunda guardia. ¿Y la segunda guardia cuándo empieza? Cuando se haga de día. Vaya, eso me pasa por bocazas. ¡Adelante, caballeros! ¡Abrid al rey! Espero que llegue a tiempo. La situación es comprometida. No os preocupéis, majestad. Estoy seguro que volverá.